Nyob zoo na, kuv coj mej mus saib ib yam dlaab tsi saib mej puas ntseeg na yom. Xws li lub pob zeb ntawm no los yog txuj kev ntawm no na, nws yog ib txuj kev puag thaum ub tej neeg ib txwm moog li no li na. Txuj kev ntawm no na, txuj kev mej pw ntawm no, moog moog txug txheej li no tej neeg tseem moog na. Xws li lub pob zeb tam sim no kuv tab tom tsom ntawm no nws yog cov laug thaum ub tus qub neev taw na, cov laug thaum ub tsuj tsuj kws lub pob zeb no qawj kag qub neev taw li no, qawj kag ua qhov neev taw na. Mej tsis ntseeg kuv mam ntsuag kuv sab ko taw mej saib os. Na, mej puas pum tas zoo ib yam hum nkaus sab ko taw yom. Tab sis txheej li no ces ko taw luj luj ces li puv puv no, cov thaum ub ko taw miv miv ces hum nkaus lub qhov yaig yaig hauv no na. Cov neeg los thaum ub ko taw miv miv os, tsis yog li peb cov neeg no ko taw yuav luj luj es yuav ua nws puv nkaus tom ub tom no na. Cov laug thaum ub mas ko taw miv miv hab ib qho ntxiv cov laug thaum ub tsis tso khau ne, ces nws tsuj tsuj no na, nws tsuj tsuj mus mus lug no ces hais li qawj ua qhov neev taw li no na. Comment tau hauv qaab na, leej twg ntseeg hab tsis ntseeg los comment tau hauv qaab na. Txuj kev ntawm no ib txwm yog txuj kev thaum ub lug li na.